Hai beb song norok to sau channel tam su borok chen chung tom su borok katal nahar abo to beb song norok kaham kai sai man chu ya ta baksa ni exam choli tung borok khaimia baksa ba orde khayoi interest pai thango interest mane rang puisa rok rioi maya youtube ni rang busu ba man ba kisa mang kai kisa rikha ngano kuring thango ba baksa katal no to ang bo rui maya ngui thango ati rohai rong bong ni interest oro rok pai thangna ta do ko kurui vibe so ang norok no borok purung maya ang belai no mane dukhu na ang ni jino sak no ang belai lachu te tom khaina ba katal no ma chole sine bele hingke yang dollar kanan bagoi khoroksa borok no to naisingui tongmaya angbo hingka abon bagoi borok katal phano arrange khayoi mane ma khaijau nakar sano abon bagoi chungyango sikango $100 supungnani supung maya rongoi thango khoroksa borok no nasingni tini wano 10 din 15 din ek saptan pore si khainani hine bono nasing tongkai tongya bele chi yang dollar kayang thang hinai maso $100 kaya hingkai 2 mas rong nangoi thango $100 kana hingke tamsi লাভ তো নশো পরিশ্রম খায় অরসিমিদা খাইবা কমলপুরও খাইও খুয়াইও খাইও মহারানীপুরও খাইও কল্যাণপুর খাইও নিনি কুবাং মাসো হাসাল গুরু গই বসুসি কষ্ট খায় আংসো কষ্ট মানে বাইবসং শর্ট ফিল্ম বিসিङाव खाया ना हिने आं खायो हाइपानो खायना आं मनु गिया जदि माने आं साक नो माने साइमान ता आं बेलायखनो माने कষ্ট ngoi tonga माने views rok bone kom ngoi thang tong ko kurite phano buka bai आं खायनो tongnai abono ani माने शौक सिंगे बा ani mang सिंगे abo khainani hambai vibe song kisa support khairi channel no।